kembali lagi di channel aku Sulima Agustina. Jangan lupa untuk kalian subscribe channel aku Sulima Agustina. Jangan lupa untuk subscribe, tekan tombol loncengnya aku. Dan di sini aku udah bikin video yaitu mukbang mie ayam. Nah, jangan lupa untuk tonton video aku sampai habis dan kalian komen ya untuk video selanjutnya aku mau bikin apa lagi. Di sini aku sudah menyiapkan kertas nasi dan ada lagi yaitu sumpit nih, sumpit dan satunya lagi itu garpu dan inilah perlengkapan aku saat ini. Ini video mukbang aku hari ini yaitu ada mie ayam dan ada es teh manis. Nah lanjut kita dulu ya. Porsinya banyak banget dan ini enak banget, super enak. Ini namanya mie ayam Wonogiri dan di sini udah dilengkapi dengan sawi, ada ayam dan ada juga kerupuknya nih, dilengkapi juga ada es teh manisnya juga. Lanjut aja kita makan.
rasanya itu enak, gurih, dan karena aku nggak pakai saus ataupun cabai ya, jadinya ya enak, bagus tuh, kalian coba. Nanti aku tulis alamatnya di bawah ya. Terima kasih teman-teman yang sudah nonton video aku sampai habis. Jangan lupa untuk kalian like, comment, and subscribe channel YouTube aku Sulimah Agustina. Dan untuk video selanjutnya aku mau bikin apa, tulis di dalam komentar ya. Terima kasih.